Reprezentante UNDP iha Timor-Leste, Katina Argueta, hasoru malu ho Xefe Estadu ko'alia kona-ba dezenvolvimentu rai-laran. Katina Argueta informa, kuarta-feira ne'e iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Nia afirma iha enkontru ne'e, sira halo diskusaun kona-ba dezenvolvimentu iha Timor-Leste, inklui reentrega programa balun ba governu. Iha oportunidade ne'e, UNDP liuhusi UNICEF aproveita promove dezenvolvimentu sustentável iha Timor-Leste. À disposição do Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento de acompanhar os esforços do seu governo na luta para o desenvolvimento sustentável. Tínhamos uma conversa, abordamos diferentes pontos. Sua última intervenção dentro da COP, que foi muito comentada a nível de muitos dos países participantes, o chamado que ele fez para ampliar os fluxos de cooperação financeiros para os países em desenvolvimento. Também o chamado que ele fez para efetivamente promover um modelo de desenvolvimento que seja sustentável, particularmente para países como Timor-Leste, que estão comprometidos a ter, a manter e a focar todos os esforços na sustentabilidade do meio ambiente e na luta contra a poluição. Falamos, entre outras coisas, da importância de promover o empoderamento das mulheres e dos esforços que seu governo está fazendo para efetivamente apoiar esse empoderamento econômico para as mulheres. A importância da democracia e como o Timor-Leste é um referente não só a nível regional, mas a nível mundial. No iha enkontru ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta informa, daudaun ne'e governu konsentra hela ba dezenvolvimentu ba kondisaun vida umanu povu Maubere. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.